Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕ ӕртыккаг ӕркасты сфидар кодта тагъд ӕххуысы медицинон къаретӕн фӕндаг чи нӕ радты, уый карздӕр ӕфхӕрыны тыххӕй закъонмӕ ивдзинӕдтӕ. Бӕрӕг ӕй кӕндзысты, медицинон ӕххуыс кӕй хъӕуы, уый цы хъыгдард баййӕфта, ахӕм фӕткхалӕн митӕй уый хынцгӕйӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ тагъд ӕххуысы хӕдтулгӕйӕн фӕндаг куы нӕ радтай, уӕд азымджыны ивар кӕндзысты 3000-ӕй 5000 сомы онг. Афтӕ фыст ис сӕрмагонд гӕххӕтты. Апарахат ӕй кодтой Паддзахадон Думӕйы официалон сайты. Уыимӕ ма закъонхалӕгӕн гӕнӕн ис ӕмӕ байсой хӕдтулгӕйыл ын цӕуыны бар чи дӕтты, ахӕм ӕвдисӕндар, уый ӕртӕ мӕйӕ иу азы ӕмгъуыдмӕ. Медицинон кусджыты архайд чи къуылымпы кӕна, уый ивар кӕндзысты 4000-ӕй 5000 сомы онг. Кӕд дзы уголовон ӕгъдауӕй ницы фиппаинаг уа, уӕд. Фӕлӕ кӕд рынчынӕн йе нӕниздзинад бахъыгдардтой, уӕд ӕвзиды уголовон хъуыддаг. Закъонхалӕг дыууӕ азмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны сбада. Кӕд рынчын йӕ аххосӕй фӕмард, уӕд та йӕ цыппар азы сбадын кӕндзысты ахӕстоны. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ ахӕм закъоны проектыл кусын райдыдтой цалдӕр ӕнӕнхъӕлӕджы цауы куы ӕрцыд ӕмӕ адӕймӕгтӕ сӕ цардӕй куы ахицӕн сты, уӕд. Паддзахадон Думӕйы спикер Вячеслав Володин куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй закъоны проектмӕ дыккаг хатт куы кастысты, уӕд йӕ фарс иууылдӕр рахӕцыдысты. Схъӕлӕс ыл кодтой медицинон кусджытӕ ӕмӕ эксперттӕ дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, ныртӕккӕ ахӕм цауты ныхмӕ ивары бӕрц у ӕрмӕстдӕр 500 сомы.